Malawi Brief. 6 Moses Makawalanga dzina amasulukira ntchito ndi Kalista Kamwendo pamakina. Tikulandireni kwambiri mpulogalamu ya chidzulo kuti kodi inu kumene muli kuli bwanji. Unduna wa Zanziko Ministry of State omwe nduna nthawi imeneyi adasankhidwa ndi Alfred Gangata udindo umene wathetsedwa ndi mtsogoleri wa dziko lino, ndipo mtsogoleri wa dziko lino Professor Fapita Mutharika wasankha nduna 28 zomwe zina mwa ndunazi sanazisinthe pa udindowa. Tinali ndi nduna 24 mu cabinet imene yapitayi, pano patsopano aonjezereka alipo 28 nduna zimenezo, ndipo unduna umene sukuonekapo umene unalipo ndi nduna ija ya unduna tetero kuti wa state. Maka ndiye kuti Gangata asintha kwabweretsa ndithu ku nduna wa natural resources, ndipo timafuna timve maganizo anu kuti ngakhale mphamvu zochitira izi zili m'manja mwa mtsogoleri wa dziko lino, kodi Mutharika achita bwino pa chiganizochi makamaka kusinthaku potengera kuti ndiposachedwa apa pamene ndunazi zinasankhidwa, komanso mmene asinthira ndunazi inuyo mwazilandira bwanji, kunali koyenera kapena mayenera kungoisiya cabinet yomweyo? Timafuna timve maganizo anu madzulo ano. Taperekani ndemanga yanu poimba namba zimene mukuziona pa screen yanu right away, tikuyamba kuyankha phone tsopano popeza anthu ayamba kuimba phone. Maswera bwanji madzulo ano? Bana taswera maswera bwanji no? Ayi neyo ndaswera. Tafika kuti madzulo ano choyamba? Ino mwafika ku Lilongwe kuno ku area 23. Ku area 23 tathokoza bambo ndani paja? Ine bambo Majawa. Bambo Majawa, nkhani ya new cabinet komanso kuchoka kwa Ministry of State mwayilandira bwanji, komanso alipo 228 tsopano ndunazi? Ineyo nkhani yayilandira bwino. Okay. Makamaka pankhani inena kuti unduna wa Minister of State wachoka. Mwasangalala nawo? Ine ndasangalala nazo chifukwa chonena kuti sindimaona ntchito yake kwenikweni, chifukwa chonena kuti mudziko muno tili ndi president woyamba, tili ndi vice wake wachiwiri, tili ndi vice sowina wachiwiri kwa wachiwiri, ndiye kuzabwera Minister of State. Ineyo ndimaziona ngati kuti apena pake zinali zongoononga ndalama. Okay. Komanso mwina kungofuna kusangalatsa anthu. Okay. Koma nopena zinthu zilili ngati Minister of State wachoka, chifukwa anthu awiri awa, vice president plus president ndi vice wina wachitatu uyu kani wachiwiri ndionena kuti ndithu anthu amene watha kugwira ntchito. Koma kuti tikatenga Minister of State kumuyikaso m'bwalomo ndikuti pena pake zikhala ngati kuti anthu aja job description yake izivuta. Okay. Koma mmene zililimu iwo kwachosa kukayika ku natural resources. Yes. It's also kwa unduna umenewo umakhala existing nthawi zonse ku anthu akamasanga cabinet. Koma unduna umene unabwera apapo ine ndimaona ngati unali ungofuna kungosangalatsana kuti ati awina ndi basi tikufuna kuti tikokerane basi mwina kufuna kunthokoza munthu uyu. Koma ngati ku dziko ndimaona ngati zongoononga ndalama. Tithokoze kumva bambo Majawa ku area 23 kuti your support makamaka iwe in support with this new cabinet, kunena kuti unduna umene ujasuma thandiza china chilichonse. Tathokoza kumva maganizo anu and your contribution. Zikomo pitira kumva maganizo anzika awa ndi Majawa. Timveso ena pano yakumvekerani bwanji nkhani Mutharika achita bwanji mmene ndithu inu mwayimvera? Achita bwino, amayenera kudikira kapena kuti inu mwakondwera nazo? Timve maganizo masolo bwanji pa line apa. Bwana mukumveka pansi kwambiri. Ndaswera. Tikudziweni kumene tafika madzulo ano? Kuno ndi ku Lilongwe Mwale. Bambo Mwale takulandirani ku Lilongwe. Unduna wathetsedwa wa state, Ministry of State, komanso asankha nduna 28 kuchoka pa nduna 24. Mwachidule tinene kuti cabinet ayipanga reshuffle. Mwayilandira bwanji nkhani imene achita Mutharika? Nkhani imene ndi yabwino kwambiri. Oho. Chifukwa anthu akuluakulu samene okhapo folo yayi. Oho. Kuti ntchito zawo sizimaonekaso kuti ndi zilizitsi. Oho. Kuti posangalala unduna umene wachoka. Ndinokondwa basi. Basi.
Yes. Ukanyambisa msoni nchakuti ndunaso zaonjezereka kufika pa 28. Yes. Ababa zangone tsanena kuti mwina asana ganizepo bwino kweni yayi. Kuonjezera apa Amutharika sana unikirepo bwino bwino. Asana ngizere bwino nakasiku gamba zosunga ndalama. Okay. Leo sunga ndalama sunga monjezere kuononga yayi. Okay. Ende ababa kuononga anena kuti asita chakwe ndunazo kukhala ku AD mwina maiko simati bolana. Oho. Titokoze bambo Mwale kuti dando lanu lagwa pa nkhani yoti ayi achulukanso momota achepe koma mwakondwera ndi kuti Ministry of State yachoka zakusangalatsa ndathokoza kwambiri ku Lilongwe. Zomo kwambiri. Zikomo kupitira kumva maganizo anzika pa zimene president wachita chifukwa amakhala kuti akuchitira mtundu wonse. Tinapereka mphamvu pa 16 September mchaka chatha 2025 kuti akhale mtsogoleri azipanga ziganizo. Chiganizo apanga Amutharikachi mwachilandira bwanji pa line apa mwasula bwanji? Ndaswera musowanyi tsogoleri. Aine ndaswera tikudziweni kumene tafika madzulo ano. Eno ndomafika kuna Mitete komwe ku Lilongwe Mchinji Road. Kuna Mitete thokoze kwambiri kuti mwatipeza madzulo ano. Tapereka maganizo ano Amutharika achita bwino? Apa tisapita kutali achita bwino. Okay. Chifukwa akhala basa ano wake onkunguze kuti apa tikondera kwambiri chipani. Okay. Ndipo anthu omwewa anativotera koma anavota ndi mkwiyo osalisama atifuna koma anavota ndi mkwiyo. Anthu sitimafuna koma nangovota chifukwa cha mkwiyo chabe. Ataona kuti mkwiyo uja kuti mwina apapa likachita chibwana apapa ndi kuti tidzalalitsaso izi ngati imene zinachitika last time. Apa ndiphunzire kwathunthu izi sitidachite kuweruzikayi. Okay. Kusawiruzika kuti adangopanga kungosangalatsana chabe. Okay. Choonadi chake chonena kuti mmene apangira izi mtsogoleri akhoza. Akhozapo patali. Aha. Nditudi bambo. Kuna Mitete tikuthokozeni bambo wanga tikumuseni dzina lija mwapereka mfundo yanu ndipo amalawi ayimva kuti ayi apa akonza nthawi ija kunali ngati kuthokozana ku chipani. Tithokoze kumva maganizo anu kuna Mitete. Inetu Tone Rapson Chapamba Zimba. Bwana Zimba munasowa pakati pa mukhale ndo siku opambana happy new year. Tathokoza kwambiri mtsogolera magawo. Zikomo kwambiri. Zikomo kupitira kumva maganizo amzika. You can do this kuimba phone yanu ndithu ngakhale pa WhatsApp tikhoza kuyankha ngati muli m'mayiko akunja komanso ndithu mukhoza kuchita momwe mmene achitira anthu mdziko muno. Tikunena kuti there is a new cabinet pali kusankhidwanso kwa nduna zatsopano ndipo zakwana tsopano 28 poyamba zinali 24 panopa ndi 28 koma zimene zadabwitsa mu cabinet yatsopano nzakuti unduna umene unali wa Gangata umene ndi wa state makamaka unduna oyang'ana za mdziko the Ministry of State Athesa Amutharika. Timafuna timve kuchokera kwa inu nzika nkhani zonsezi mwazilandira bwanji mukuzooneka bwanji tione pa line apa lochuluka kwambiri kuchokanso maiko akunja. Do that and tiyankheko kuti sonawonso tiyamve. Mwaswera bwanji pa line apa? Taswera bwana kaenu mwaswera bwanji? Ineyo ndaswera. Dziko liti limene tafika? Kodi siku Capital naseka naziwa? Kodi nanga mkulakwa kukufunsani nthupi kuti tsopano bwana aseka naziwa muli bwanji kumeneko? Inetu ndili bwino m'bale wanga kaenu moyo uli bwanji bwana? Ayi chauta uyu watisuzumirisa chaka chino cha 2026 tikuthokoza Ambuye. Yamikire Mulungu wakumwamba. Zikomo kwambiri. Perekani maganizo ano bwana aseka naziwa kuti kodi kutheba kuzachita Amutharika mwazilandira bwanji akhonza kapena apupuluma? Zikomo kwambiri. Ayi ine ndithokoze choyamba. Nkhani imeneyi kuyankhula kwanga ndinganene kuti His Excellency the President Professor Arthur Peter Mutharika achita bwino. Zimenezo ndiye zimene zikutanthauza mawu achaonena kuti returning to proven leadership. Oyimatanthauza zimenezi? Imatanthauza zimenezozo kukhala ochangamuka pakachitidwe ka zinthu osadikirira kuti zinthu ziwonongeke then kumata anthu amene wandizachosa zikatha zisankho. No. This is what is called proven leadership. Chifukwa choti President akakhala mu office mwake amalandira maripoti osiyana-siyana kuchokera kwa nduna zosiyana-siyana kwa anthu osiyana-siyana.
komano president amafunika azikhala wachangu popanga chiganizo osadikirira zinthu zina zake kuti zipitirire kuonongeka pamene wamva iye kuti pena pake sipakuyenda bwino. President azikhala wachangu kuchita act pa zinthu. Okay. Ngati mene achitira apapa a president athu achita bwino kwambiri ndipo ndi chiganizo chabwino chifukwa sana dikirire kuti ziwonongeke dziko liyambe kuyankhula kuti nduna iyo mukuziwanso anthu akakhalisa kwambiri pa unduna wa mbali imodzi lese kuti mwachisanzo tutingoyika Minister of Education. akhale ku munthuyo mwina pafupifupi chaka kapena zaka ziwiri ali kumene kuja chimene chimachitika kumakhala mavuto sopano onena kuti munthu uja wakhazikika amakhala sopano waiwala chimene iye anayikiridwa pamalo pamene paja amayamba kulowa sopano munjira zina ndi zina. That is where corruption comes from. Munthu akakhazikika pa unduna. Corruption ija imachitidwa tu create chifukwa cha anthu wa maudindo mukukhalisa akakhalisamo kwambiri ndi amaona kuti atambalala amatha kupanga mmene iwo angapangire chifukwa akhazikika sakuziwaso kuti kodi azachosedwako liti. Komano apapa zimenezi iselesoni kunduna zina kunena kuti ineyo ku ministry yanga ngati sindichita bwino ngati kapena sindimachita bwino ndikuti sindikhazikikako ndichokako pompanopa. Either kuchitidwa chafu kumene kuti ndachosedwa for good kapena iye ayikuchitidwa replace kunduna wina. Okay. Zimenezo ndi zimene zikutanthauza kuti mtsogoleri amene alipoyi akuona zimene iye akuyenera kuchita ndipo chiganizo chake sakudikirira kuti munthu wina akamuuze kuti president apatu mupange zakuti iye nkumasatira zimene koma iye akupanga ngati president wa ziko kuti ife anthu tisiwe kunena kuti apatu chibwana palibe. That's why ananena kuti komanso izi analonjeza his excellency the president Professor Tabita Mutharika analonjeza kunena kuti ndizichita reshuffle cabinet yanga in every 3 months. So this is not something new. Inaziziwa kale. Okay. Ndi apa pamene achitira ineyo ndasangalala nazo komanso ndikukhulupirira kuti anthu ambiri agwirizana nazo sanachedwe sanafulumire akukonza zinthu ndipo akonzadi zinthu. Expectation imene tili nayo ndithu kuti akukonza zinthu. Tiyamikire kumva kuchokera ku Cape Town mdziko la South Africa kwa bambo Asekanadziwa mwarero kuti ayi makondwera nayo nkhani siya chilendo adanena kuti within 3 months akhala kumachita zimene tathokoza kumva maganizo anu bambo anga mkhale ndi usiku wopambana South Africa. Zikomo kwambiri kumachinga tupaja eti kumuzi ndi kumachinga kuma muli pa theba apa. Kumuzi ndi kumachinga muzi wa Nkwanda mwati mizingamo akumvaso kumeneko kuti ayi mwana wathu ku South Africa uko ambuye athu kumeneko ali moyo. Thokoze kwambiri kuti mwayimba foni ndiponso ayi kumachinga uko mono wafika kumeneko. Zikomo kwambiri ndakuthokozani munthu wakulu. Zikomo kwambiri kupitira kumva maganizo a mzika pa zimene zachitika mwasula bwanji pa line apa iwo ochuluka ndiwo amene akuimba foni ndiyezi kumenyana koma toyesetsa kuti ayi zizowombana choncho koma ife tikhati kuyankha. Mwaswera bwanji? Ayi ndaswera bwana wanga ndikuti kumeneko kuno ku Kanengo. dzina lija Ukanengo. Ukanengo dzina ndi Mphaso Henry. Bwana Henry Yes. Okay, musamvere pa television timvani live direct pa phone yanu zikuchedwa musamvere ku television uko. Well, perekani maganizo anu achita mthalikazi apupuluma kapena achita zinthu zolondola malingana ndi zimenenu ngati nzika mudasankha kuti achite asinthatu nduna ayikapo 28 malo 24 zimene zidalipo at the same time achotsa unduna uja wa state Ministry of State kapena kuti undunaona za nziko achotsa zimenezi mwazilandira bwanji iniyo Kanengoko bambo Henry? Ineyo ndazilandira bwino ngakhale kuti tinamvetsere ndandandawo nangoyipeza programu iyi koma popeza ndi ntchito yomwe ifeyo tinasankhira kuti atigwirire ndikukhulupirira kuti okhawo nakuti kanthawi komwe anthu aja ndasankha
atigwirira chonchi ndipo pamene paperewera ndi apa nanga pamene sitinakhonze ndi pati umenewo ndi utsogoleri. Okay. Ndithu moti tenaso pamene ndikuona ngati akhonza kwambiri ndi kuchotsa unduna wa Minister of State. Chifukwa chani? Umenewo ndikuona kuti achita bwino chifukwa muja ananenera anzanga muja nthawi zina inali ngati kungothokoza pa zimene munthu anachitira pa nthawi ya kampeni, koma anali munthu osakhwima nzeru. Mutha kuona ngakhale zolankhula zawo zimaoneka kuti zinali zomanga koma zomasula. Ine mtsogoleri Profesa Peter Mutharika waona ndi chinthu chabwino kuuthetsa unduna umenewu pokana kuti mwina atakuchititsa mbiri zawo. Chifukwa chake nthawi zina zinthu zina zikamachitika zimathandizira kuti uwang'ane kutsogolo kumene kupita komanso uyang'ane kumene ukuchokera nanga kuti kumene uchoka tachoka muzotani. Ndithudi papa. Tithokoze kukanengo kuti nanunso mwabwera wika contribution yanu kuti Mutharika achita bwino ndipo kusankhidwa kwa nduna zinazi ndandanda wake ulipo ndipo mutsatira bwino mzochitika zathu pompano pa Luntha Television ndipo mwasangalala kuti unduna wa Ministry of State authetsa umenewo mwakondera nazo fa cha mfundo zimene ndi mpaka nakuti analosa khwima nzeru mwatero kodi kulankhulapo. Nanga nthawi zina zimatengera mmene munthu udindo ukuyendetsera ndi zolankhula zako zimayenera zikhale zomanga osati zomasula. Tithokoze kumva maganizo anu kuti iyayi nduna zina nazo zikumvetsera kuti kodi anthu amatitsatira zimene timayankhula mukhale ndi usiku wopambana ukanengo. Zikomo kwambiri kuno ukanengo kwa Charata komwe Capital City. Kuoneka Luntha Television umeneko. Zikomo kwambiri tikuonera ku. Ambuya kudaliseni mukhale ndi usiku wopambana. Zikomo kupitirira kumva maganizo anzika pa zimene Mutharika achita ngakhale mphamvu tidapasa pa 16 September 2025 kuti akhoza kukhala president wa dziko lino mapanga ziganizo achotsa nduna asintha maunduna komanso kuonjezera nduna zina at the same time kutetsa unduna wa Ministry of State umene analipo ndi agangata zakumvekerano bwanji imene zachitikiramo mwasura bwanji pa line apa. Takulandirana Maseko being the leader of the house tikupatseni mpata wa 1 minute yanu comment yanu ndiyo tani pa zimene tukambira nazo. Mphamvu zimene ali nazo a president zimaloleza kunchotsa munthu kapena kumpitiriza udindo wina. Ndiona ngati kuti kusintha kwa maunduna kapena kuonjezera maunduna ndi chinthu chosalakwika. Chabwino. Chifukwa dziko lino limendetsedwa so ndi nduna nanga si president amakhala mu office. Ndi nduna zimene zimakhala zothamanga ngakhala ali ndi awo ma office koma amatenga malevo ndi azimene akuchita mdziko kumakampasa ngati president. Ndiye ndiona kuti palibe zolakwika. Wasikapangata kwachotsa udindo unkwapatitsa malo ena palibe vuto. Ndi zimene ndithu timembekezera kwa mtsogoleri akakhala masomphenya osati kumuchirikiza ngati okwatira mkazi uthanaiza nga eide ayi. Chabwino. Ndithu ndithu bwana simmaliwa ni minute nkupatseni lule fafana vandu yankhula ndili pa mpingo pano. Ayi ndathokoza mwalemekeza 1 minute kuti mwayikwaniritsa pa mpingo apa. Zikomo kwambiri. Mukhale ndi usiku wopambana Maseko. Inuso ntchito yabwino. Zikomo kupitirira kumva maganizo a mzika iwonda Maseko kwawo kumene akukhala pasungu lero ayendera ndithu mulilongwe chakwa mpingo ukapereka maganizo apa pa line pali ndani mwasura bwanji. Well, apeno ndithu athawapo. Let's get someone else kuti tione kuti kodi yes awaso abwera pa line mwasura bwanji. Mwasura bwanji. Ayi nenda swera tafika kuti madzulo ano bwana wanga. Iwo tufika ku Msanje. Chabwino muyanga. Ino ndi best level kuma kwathu kuphalombe. Muphalombe ndiye kumuzi kumene mukupezera inu mchere ndi ku ujeni ku Msanje. Ndi Msanje ndipo agangatawo ndandunanga. Munazona? Yini. Ndikuthokozeni kwambiri kuti mwabwera pa line apa timve maganizo anu mene zachitikiramu mwazilandira bwanji mwatero anduna agangata ndi anduna anu. Mwenda ndaziyo ndisangalasa kwambiri. Chifukwa chani? Kamba president akankula chinthu chochitika. Ananena kuti ndikufuna maripoti mezi iwiri itatu ndilandira ripoti andi maripoti abwera kaya ndizosatira za maripoti ezo komano achitapo kanthu.
Mungu akayankula zikumbukira zomwe unayankhula. Oh. Atiyankhula andiyachita chimene chocho. Chachiwiri tiyalandira tunathu. Alangizeni. Agangata tiyalandire usati kwalandira. Kwalandira. Thank you so much. Well. Ndakhangatira mahempe. Chabwino ndalandira ndunanga. Chabwino. Ndalandirani kundu la watu. Kundi zambiri ukuvira mutithandiza. Oh, ku natural resources wa? Ikwabwino kwambiri. Oh, kodi ntchito zawo njani wena? Sokubhali ndovu. Ndendu zambimbiri. Okay. Yebo. Chabwino. Fati maganiza kuti kodi udunda umene umakhala kuti ugira ntchito zake ziti. So matiunikira kwambiri. Mwalandira. Talandira kwambiri. Chabwino. Kuli matraining kumeneko asilikali kusungira nyama okwakuyenera apulumutsidwe monga mmene ena ankachitira apatsidwe zida zogwirira ntchito monga mmene amayenera kuchitira ndikukhulupirira ndi boma lomwelo omwe limalimbikitsa makampani. Okay. Wantchito wanu sanavale sapato nozitetezera sakuyenera kugwira ntchito. Ngozimozi so kuti management kumeneko unduna umenewo kuli ambiri amene zambiri zogwirira ntchito kulibe. Amayenera kutetezera ndi mfuti talandirapo imfa zosakhala bwino kwa ambiri oti aphedwa kugwira ntchito yawo alibe zipangizo zina. Adione zinthu zimenezo zomuthandizana ndi boma lonse. Okay. Komano ife talandira kwambiri ndi department yokoma ndikukhulupirira kuti apangadeliza ndi munthu wachangu ukamuyankhula ndi munthu wabwino kwambiri ndiye takulandirani ku natural resources. Chabwino. Atsogoleranga. Mbuyanga ine ndikuthokozeni kuti kunsanje ndi kumene mwayimbira foni kumene mukhala ndipo kuphalombe nkubadwira ndikuthokozeni kuti mwapereka maganizo anu kuti aya anduna atakulandirani ukuso uku nkwabwino ine sindimadziwa zina zonsezi kuti kumakhalanso ntchito zonsezi ayi ine ndimangoti tsono mmene achoka uku kodi uku wazikapanga kuchani. Atsogoleri. Usiku wapambana. Zikomo kwambiri. Zikomo. Pilira kumva maganizo anzika patsa ndithu chithunzithunziso mmene zimayendera enafe nangasitakhale konduna sizwa zakhala nduna zimanga zimenezo kumayeneranso zizidziwa kupyolera momweyo. Mwasula bwanji? Naisira ku Wankhumba. Moyo wake Wankhumba ndithu. Kodi kunchisi onkanobula. Dana Moses Magawa, Damambe Masega. Sifwa ino mkamasega. Sizoseke. So pano mafikira kuti Wankhumba moyo ndifana kuseka kuti chachitika njani. Kuli nala tendane na kuti. Bankhani yomwe. Kodi umala nkhulira awa Minister of State. Kumbuyo ko. Mwalandira motani ndendane na kuti izizi zaba kwawo. Okay. Komanso uyu munthu uyu malankhulidwe awa walankhula kune kuti mchombo wake ngosaduka. Adatenga mwana umpatsa chiudindo chikulu kwambiri. Takulankhula kone kuti achitenga. Komanso udindo uwu mwina president adziwa umafunika munthu one kuti ngosukulu yake. Chifukwa kane kuti state, Minister of State amene timamtenga ngati prime minister umayiko kwa zathu. Prime minister sadenero khala ngati mwana amene aja. Kachiwiri mangofuna ndayamika president komanso pena lankhule motere. Tikamanira zinthu tizinena zokha zone kuti wanthu ziwathandize. Chifukwa munthu omadzichita contradict wekha akuti boma limene linalipo ine sindinawanda
dama limene linalipo linalilozani lokonda lochitani la nduna zambiri. Ine nkangulala ndidzatenga nduna zosadutsa 20 leloli nduna zija zafika 28 timati tithokoze limene Malawi amakhalira. Usiku wopambana ku Mchisi, talemekeza maganizo anu madzulo ano. Zikomo. Well, amene ku Mchisi anati tsopano musaseki ndati ndingasana bwera ndikuti ndi malemekeza kwambiri ndiye anaperekanso maganizo awo akuti ayi president munachula za nduna kuti sizikwana 20, look at nduna zimene zasankhidwa, it's about 28 ndiye zimene zimasunga mawu koma ayankhulako sonkhani zina zokhuza nduna imene inali ya state. Chabwino timve maganizo ena. Maswera bwanji madzulo ano? Maswera bwanji Magawa? Ine mbuyanga ndaswera chauta kuti songabe mpaka 2026. Ekuyanika. Perekanipo na maganizo tafika kuti paja? Ino tumafika ku 25 zero Alashidi. Alashidi munasowa kusiyuko? Kwenye kusiyu, kodi kusowa ngati? Koma ziko nipahali patu zopa kutumuka anthu ambiri ndeti kumaye sera kuyesera paka kundu ubwere. Ama pepani kwa mbili. Takapera programu ya tala kupeze kuti tikukuyimbira kuti Magawa tikuwafaza upata imuvanda ndawa mato. Ndikupepeseni. Bamulashi ndikupepeseni kwa mbili. Well, zachitikazi amuthalika apupuluma kapena achita molondola po sintha nduna at the same time ndikuchotsa unduna umene unali wa state. Unduna kwa gangata phone ijaswe kupanga suzoti sikumveka. Alashidi? Yes. Ina duka simunamveke yambaniso pamenepo. Ndimati amuthalika atu apumusana kwise chifukwa tiwaja president apapa chita kubwerera zochitika zokuendesa kuti ziwa iwaje zimene apanga zimene zija ayambaunikira okaso ndikuona kuti ayamba pasi pasengire. Mwatu momwe kuti mpatse ntchito ndi zambiri. Ndipo kuwawika kuna kulikonse kulibe kumene kwachitika. Okay. Palibe china chicho chimene chalakwika nditu iwaja pali zinazo zimene zataliziraso munjira ina anthu azikazi ntchito usati anthu azisowa ntchito apanga bwino wapasanya mato ndi okay. President Chabwino. osachedwa kati kuweruka apatawo Tiamikire kwambiri kumva maganizo ano Bambo Rashidi 25. Bazi ulemu wao ndipo iwo ngati akumva ziwo kuti tokunja kuno ulemu tiradire ndithu. Ala ndiye ulemu ochoka kwa ikana. Chabwino. Panga titiyachoka kati timanga inge zitapita kadi pang'ono koma sapoteke pasinga ndiyo koma kwambiri. Ngeti sapanga zoti ikenga tinasuka timatubateni basi anthu ena ake tione ukweteka kuti chifukwa kuti anthu ena asanga kuti tizaukira kapoteka anthu iyayi zimenezo ndizakudya za anthu ndithu taka kuti chimalo chikuonere tasunga koma ndichakudya tikundwa mwawo. Chabwino. Ndithu mwankulu. Tathokoza kwambiri ku area 25 kuti nanonso Bambo Rashidi mwachita moyesetsa kuti mpezeke program ino. Zikomo kwambiri ino ntchito yabwino kumene. Zikomo kwambiri. Zikomo. Kupitira kumva maganizo anzika pa zimene zachitikazi ambiri ndithu akupereka maganizo awo. Inu muganiza bwanji? Mutamva kuti ayi maunduna asinthidwa ena akhala pomwepo maunduna uja wa ona zanziko Ministry of State umene uja nalipo ndagangata ndi undunawo palibepo. Osati kuti iwo palibe koma apatsa unduna wina ku natural resources kumano unduna umene uja palibepo. Fa anthu tina yankhulaso kuti apo papezeka unduna uwo ndiye kudali kulangwa pano pa uchotsapo mwazilandira bwanji? Hello. Tikupatsani maganizo mwazilandira bwanji nkhani zimenezi?
wangongo pachikapo ngati kuti kumalayo unduna kulibe. Oh. Zakhala bwino kwa Mwina wachira bwino wachotchedwa mwina kuti amalayo mitima yawo ichiri. mitima ya Malawi inali mmwamba. Okay. Unali unduna kuti siruja kuti uzichita chani. Okay. Chabwino. Ayi pamenepo utamva. Dzina lija kumene mwayimbira. Machope mpaka tunja kuti ongofunika wakati wina undunawo. Kutananu wachotcheratu. Unduna ufunika wapatika wina. Kwa munthu wakila nchiro ya bwino. Ayi panopa ndi unduna wawo ndi wa natural resources. Bolani. Ndithu ndi unduna ulipo ndithu. Nkhani ya bwino. Dzina lija kumene mwayimbira? Pachimwaza kudowa. Apa pachimwaza. Basi mukhale ndusiko pambana. Zikomo kupitira kumva maganizo anzika kuti ayi osamaona ntchito yake kweli unduna umene uja wachotchedwa uja ya ndiyeza ngwasangalatsa kuti amalawi mitima yawo inali mmwamba. Sinzo inuso mtima wanu unali mmwamba. Give your comment. Maswera bwanji madzalo ano pa line up. Taswira kena ambuye magari Ambu yanga inenda swera. kumwanza rukumudapitana kumwanza tinatalikira naso masiku amenewa. tinanga kuimba mangu kala bize Ndipepese kwambiri. ipangile ni masankho ife ababa tukupase ni congratulation nditambweje magawa nkiro munaigwira. Tithokoze kwambiri chifukwa cha malankhulidwe otero. Program imene imeo munali ku Central Region ife madera nkhago munthu wathu akhala bwinobwino mayi ambuye watidalisa. Chabwino kuti zinali choncho eti. Madera nkhago kwambiri kwanjire zinachuluka. Ayi tithokoze kuti mapemphero nzina zonse mpaka na ndiye maganizo anu mprogram ino madzulo ano timafuna titamva kuti amuthalikatu ana kuti I think udindo huu usaonekepo mu new cabinet wa state komanso I think asinthako pena akhazika pomwepo komano ana 24 pano 28 mwazilandira bwanji niyo mutazimva nkhani zimenezi.